Nyob rau hnub ntawd, pog Vam Kuam los yog tus tswv niam kuj zov tub Tswb nkawd tus me tub nyob rau ntawm qhov rooj. Nkawd tus me nyuam kuj nco nco nkawd kawg nkaus li. Nws ncig nquj nquas ntsia ntsoov ncauj ke seb puas pom nkawd rov qab los no. Thaum ntawd los nkawd kuj ho los txog ntua ntawm tsev thiab, ua rau nkawd tus me tub mas zoo siab kawg nkaus li. Tab sis thaum tub Tswb niam pom nkawd los sai ua luaj, tub Tswb niam thiaj li sawv loo thiab los hais rau nkawd hais tias, Tub thiab nyab, ua cas neb ho siv maj los ua luaj ho tsis nrog yawm txiv nyob ua hauj lwm kom sib zog rau na? Niam, Tswb twb hais tias kom wb pw tag kis mam los no, tab sis kuv ho hais tias kom wb los tsam tub quaj quaj no wb thiaj los lawm os. Me nyab, zoo tiag mas yus yog lawv ib leeg ntxhais vauv xwb mas, yuav tsum nyob nrog lawv tu vaj tu tsev kom du dai ib ob hnub mas mam los thiaj li zoo hos. Tab sis neb twb los lawm ces kav liam los mas, kav tsij los mus txo kawm hauv tsev os, me tub nco nco neb lawm thiab os. Thaum tub Tswb lawv los txog thiab mus txo hnab hauv tsev li ib pliag zoj, ces tub Tswb thiaj li rov qab tawm tuaj. Tab sis hnub ntawd nws txiv kuj tsis nyob lawm, tsuas tshuav nws niam zov nkawd tus me tub lawm xwb. Yog li ntawd nws thiaj li tau qhia tej xwm txheej uas nws pom thiab nws ntsib lub sij hawm thaum nkawd mus saib niam tais lawm. Thaum nws piav qhia nws niam tag, ces nws kuj tau mus cuav zos rau tom npawg Kub lawv lawm. Ib pliag ntev loo, ces yawg Vam Kuam kuj kwv tau ib yam cav taws los, thiab nws kuj tab tom muab txiav txiav. Thaum ntawd tub Tswb kuj los tom Kub lawv los txog thiab hais rau nws txiv hais tias, Txiv, tej yav taws loj npaum ko es txuas txuas txiav xwb es yuav ua cas tau? Tso nws nyob nws ntawm ko ib pliag es kuv mam li xuas taus txhib os. Twb yog nyuam qhuav kwv los es lam muab sim txiav seb puas tawv xwb os. Tub, puas tas koj niam hais li ntawd es neb mus tom niam tais lawv es yog ua li cas tiag no? Ub, xyov lauj txiv lauj, ua cas pom tej yam txawv txawv uas yus tsis tau pom dua li as. Thaum ntawd tub Tswb thiaj li piav ib qho zuj zus tej xwm txheej uas nkawd mus pom nyob rau tom niam tais lawm. Thaum mus txog tod, nkawd kuj npaj mus rau hauv tsev, mus quaj thiab mus nyiav ntag no. Thaum mus txog hauv, tub Tswb saib zoo nkaus li txawv txawv, ces tub Tswb twb tsis kam mus ti. Thaum ntawd tub Tswb ntsia ua li cas niam tais tig loo los ntsia tub Tswb ua lub ntsej muag luag ntxhi, ua rau tub Tswb mas twb tsis tau luag ntsia mus tid kiag li. Ib pliag zoj tub Tswb ntsia ua cas nws ho pw nws zoo zoo thiab. Thaum ntawd tub Tswb tsis tau luag li, ces tub Tswb cia li tawm plaws rau nraum zoov lawm. Ho nyob rau thaum tsaus ntuj los tub Tswb kuj ua npau suav hais tias Thaum nkawd pw pw ntawd, ces tub tswb tig loo ntsia rau tim qhov rooj no, ua cas ho pom niam tais sawv tib pob rau tid. Niam tais mas ua lub ntsej muag hiav nciab thiab maj nrawm nroos los rau ntawm nkawd. Ces niam tais txawm hais tias, Me vauv, ntev tag npaum no es kuv twb tuag lawm neb mam li tuaj es, neb tseem tsis zov kuv thiab, neb tseem khiav los pw qaj qaug nyo nram no thiab os. No mas kuv yeej tsis txaus siab rau neb kiag li ntag na. Neb ob tug ko na, kuv yeej yuav ua kom neb pom qhov tseeb tseeb xwb ntag na. Neb ob tug ko mas saib tsis taus kuv li. Thaum ntawd kuj ua rau tub tswb cia li tsim dheev los lawm, cia li pom tseeb tseeb li ntawd tiag txiv. Xyov li lauj, xyov yog ua cas li tiag. Thaum npau suav los hais tias npau suav, thaum tsis npau suav los cia li pom tim ntsej tim muag li ntawd es, xyov li lauj, kuj txaus ntshai kawg thiab tiag txiv. Ntshe nws yuav zoo kiag li uas yawm yij Txawj Pov nkawd hais rau kuv lawm tiag lauj. Es cov tuag ces ua ua poj ntxoog rov qab los hem cov nyob hauv vaj hauv tsev. Ua no me tub, koj los txhob ntshai ntshai thiab. Tag kis kuv mam li kom hlob Nchaiv Tsu tuaj saib thiab ua neeb kho seb tej zaum nyaj yuav tsis txaus ntshai ua luaj cas thiab ne. Nyob rau hmo ntawd, ces tub tswb twb muaj ntsis txhawj hais tias tsam rov qab ua npau suav pom niam tais dua no. Ces tub tswb twb nyob nyob lig lig, tub tswb mam li mus pw. Thaum ntawd tub tswb kuj pw pw ntev zog, ces nws mam li ho tsaug zog lawm. Lub sij hawm thaum nws tab tom nte nte taws ntawm qhov cub ntawd, cas nws tig ntsia ho pom niam tais sawv tib pob rau nraum zoov thiab. Niam, koj twb tuag lawm sav, cas koj ho tuaj txog ntawm ko na? Me vauv, neb ob tug ntsej muag ko na, tuaj los yeej tsis zov kuv li, tos tsis hnyoo xwb mas txawm siv khiav kiag rov qab los tsev lawm xwb. Kuv yeej tsis txaus siab rau neb kiag li ntag na. Neb yeej yuav mag xwb xwb li na. Twb tshuav wb tus me tub ne. Wb kuj ntshai tsam wb tus me tub quaj quaj ces wb thiaj li los lawm xwb. Wb los los koj twb tuag koj mus lawm es, koj tseem lawv qab tuaj txog ntawm ko dab tsi thiab no? Tim neb tus me tub xwb puas yog? Yog li ces cia li muab neb tus me tub rau kuv coj mus ua luag na. Yog tsis li ntawd mas kuv yeej tsis tso neb tseg li os, neb ob niag ntxhais vauv ko na. Koj tseem yuav coj wb tus me nyuam thiab puas yog? Koj yuav mag. Ua tsis tuag. Thaum ntawd kuj ua rau tub tswb tsim dheev los, ua cas ho yog nws npau suav xwb. Koj niam, koj niam, saib soj. Dab tsi na koj txiv, ntuj teb tag hmo no lawm es koj tseem hais dab tsi na? Ub, cas npau suav txawv luaj, pw tsis tsaug zog li as. Ab, koj txiv, npau suav xwb ces kav tsij pw os. Sab sab li ces kav tsij pw os, tag kis mam qhia niam thiab txiv os, kav tsij pw os. Tag kis ntawd ces Vam Kuam nkawd ob niam txiv laus kuj sawv los ua ntej. Thaum ntawd Vam Kuam tab tom muab rab khib coj los kho kho, xav hais tias ib pliag yuav mus ev taws no. Thaum ntawd Tub Tswb thiaj li sawv tuaj ncab ncab ib ce tag, thiab thiaj li los qhia rau Vam Kuam nkawd hais tias, Ob niam thiab txiv lauj, xyov li tiag, ua cas nag hmo tsaus ntuj kuv tseem npau suav pom niag pob ntoo ntawd tuaj txog ntawm peb tsev no thiab na, xyov li lauj. Ntshe niag tsov tom ntawd yeej raws nyab wb qab los los cas, cas npau suav pom thiab. Tsis yog hais tias nag hmo neb los es koj pom li ntawd es koj pheej ntshai ntshai, koj pheej xav ntsoov tas li es koj thiaj li lam ua npau suav pom xwb pob tub. Ab, Vam Kuam, tub twb hais li ces koj mus saib seb hlob Nchaiv Tsu puas nyob lawm os, es kom hlob tuaj ua ib thaj neeb kho tub thiab nyab nkawd tso es thiaj tso siab os. Nag hmo ces pom hais tias tseem los xauj xauj ntawm qhov rooj no no thiab, tseem yuav coj tub mus thiab no. Kuv npau taws kuv thiaj li xa tib ncaws taw rau ces vau hlo ces kuv cia li tsim dheev los lawm xwb. Pom zoo no tas mas nyuaj siab kawg tiag. Ua no mas tub, ua siab loj thiab, npau suav xwb tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Kuv mam li ho mus saib seb hlob Nchaiv Tsu puas nyob lawm. Yog nyob no ces mam li kom nws tuaj ua ib thaj neeb rau, tej zaum nyaj yuav tsis ntshai thiab ne, ua siab loj na. Thaum ntawd yawg Vam Kuam thiaj li kom pog Vam Kuam nqa rab khib mus cia, es nws yuav mus hais hlob Nchaiv Tsu tuaj ua ib thaj neeb saib tub Tswb nkawd no. Tom qab uas lawv ua neeb kho tub Tswb nkawd tag, ces lawv kuj kom tub Tswb lawv pab niam tub nyob hauv tsev li ob peb hnub, es yuav mus dab tsi los mam li mus. Thaum ntawd tub Tswb lawv los kuj tsuas nyob hauv tsev nkaus nkaus lawm xwb, kuj tsis paub yuav mus ua dab tsi li lawm. Hnub ntawd lawv nyob nyob ib tav su, ces Nkauj Ntsum thiaj li txawm nroos ib los rau tub Tswb hais tias, Ab koj txiv, niaj hnub nyob no xwb es tsis muaj dab tsi noj li, cas nqhis nqaij nyuj thiab ho yog? Ub, niaj hnub nyob no es koj cas nqhis nqaij nyuj thiab? Ib ob hnub no tso mas, mam li muab ib tug coj los ua tub neb plig ces tau nqaij noj lawm mas, ua siab ntev os. Hnub ntawd ces Nkauj Ntsum kuj nroo nroo li ntawd rau Tub Tswb. Tom qab ntawd lawv kuj nyob nyob zaum zaum ntawm maum kaum ntawd li ib tav su. Thaum ntawd zoo li Nkauj Ntsum muaj ntsis dim zis, ces nws thiaj li sawv mus tso zis rau sab nram tog tsev nrad ntag no. Nws thiaj li sawv tsees maj nrawm nroos mus rau nram tog tsev. Ua cas thaum nws mus txog nrad, nws tig ntsia no ho pom ib ceg nqaij nyuj khuam rau ntawm tog tsev thiab. Koj txiv, koj txiv, tuaj nraum no, tuaj saib saib dab tsi nyob nraum no. Dab tsi na, cas koj hu ceev luaj na? Ub, leej twg ceg nqaij nyuj ntawm koj na, cas lawv muab khuam ntawm tsev koj? Xyov a, kuv tuaj txog cia khuam tib pob no xwb a. Ub, leej twg tseem yuav nqa nqaij los khuam rau ntawm luag tej tog vaj tog tsev no thiab, ces yuav tsis paub cai li neeg no na. Ub, saib yog leej twg li ces kav tsij nqa mus na, txhob muab khuam khuam ntawm tej no lawm na, peb tsis noj. Thaum pom li ntawd tag kuj ua rau Tub Tswb nyuaj siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias hnub ntawd lawv twb nyob ib hnub twb tsis muaj leej twg tuaj thaj tsam ntawd li, es ua cas ho pom tej ceg nqaij nyuj tshiab khiv coj los khuam ntawd thiab, mas ua rau nws xav tsis tag li. Thaum ntawd nws txiv thiab nws niam kuj los tom teb los txog, ces Tub Tswb thiaj li piav qhia qhov xwm txheej uas hnub no lawv nyob hauv tsev es lawv pom tej qho txawv txawv uas tsis tau pom dua li rau nws txiv hais tias, Txiv, tsis nco qab qhia koj lawm, cas puag ta tav su es peb nyob nyob no no, cas nyab mus tom tog tsev tod no cas pom ib qho niag txawv txawv tod thiab es xyov li tiag yuav ua cas li lauj. Ua, es nyab ho pom dab tsi thiab na? Puag ta yav tav su ces peb nyob ntawm tsev no ces nyab pheej nroo nroo hais tias nyob xwb es nqhis nqaij nyuj no ces peb nyob nyob ib pliag no ces nyab mus tom tog tsev tod no cas mus txog tod ces pom tib ceg nqaij nyuj khuam ntawm phab ntsa tod tiag, txawv kawg nkaus li. Ces kuv cia kom peb khiav los txhob kov no ces nyob nyob ib pliag kuv mus saib cas ho tsis pom lawm, xyov li tiag. Nej tsis saib zoo tej zaum Hmoob nqa los khuam rau ib pliag Hmoob rov qab los nqa lawm xwb pob los yog cas mas. Peb twb nyob no ib hnub no twb tsis muaj leej twg li ne. Yog hais tias tib neeg lawv nqa tuaj mas ntxim li hais tias peb yuav pom thiab, tiam sis mas tsis pom leej twg li tiag. Tsis lam pom, yuav muaj tej qho txawv tag npaum ko thiab. Txiv, kuv ntshai tsam lam yog lub niag pob ntoo qub xwb os. Rau qhov puag ta peb nyob no ces nyab cia nroo ib nyuag suab ntawd hais tias niam nqhis nqaij nyuj no, ua cas tib pliag zoj xwb es cia li pom zoo li ntawd thiab, kuv ntshai tsam lam yog qhov niag ntawd xwb los. Ua no, nqa tog thiab yawm daim le no mus lawm hauv tsev es mam li mus tham lawm hauv. Tej no nyob nraum no tshua zoo tham thiab. Mus lawm hauv tsev tso. Tom qab ntawd, yawg Vam Kuam thiaj li hais rau Tub Tswb hais tias kom nws hais nws tus nyab es tsis txhob nroo nroo, es nroo tsis nyog no. Hnub no los Tub Tswb lawv kuj tsuas nyob thiab xwb, tab sis hnub no zoo li Tub Tswb kuj nkees nkees cuag li. Ces Tub Tswb thiaj li hais rau Nkauj Ntsum hais tias, Koj niam, koj zov tub es nej nyob ntawm no ib pliag, kuv zoo li muaj ntsis tsaug zog thiab ces kuv mus pw hauv tsev ib pliag. Nej nyob ntawm no no ces txhob hais ub hais no na. Yog tias ho nqhis nqaij no los ib chim niam nkawd los es mam li muab ib tug qaib coj los tua peb noj xwb os. Es nyob twj ywm no ces txhob hais ub hais no na. Thaum Tub Tswb hais li no tag, ces Tub Tswb kuj mus pw rau hauv tsev lawm. Thaum ntawd ces kuj tshuav nkawd ob niam tub nyob rau nraum zoov lawm xwb. Nkawd kuj nyob nyob li ib tav su, ces Nkauj Ntsum thiaj li txawm mus rau hauv tsev mus ua su noj ntag no. Thaum ntawd ces tsuas tshuav nkawd tus me tub ib leeg nyob rau nraum zoov lawm xwb. Thaum ntawd ces niag niam tais twb nqa tau ib tug qaib coj los rau nkawd tus tub noj rau nraum zoov lawm. Twb ntev loo, ces Nkauj Ntsum mam li tawm tuaj, ua li cas pom nws tus tub rau siab ntso noj tib tug qaib txawb ntawm lub rooj. Thaum ntawd Nkauj Ntsum thiaj li tsawv nkaus nthe ib suab rau tus tub thiab coj mus yuj pov tseg rau puag nram hav fab lawm. Thaum ntawd ces twb ua rau Tub Tswb hnov lawm, ces nws thiaj li tawm tuaj thiab hais tias, Koj niam, koj yuav tham lus plaws plom dab tsi na? Thaum ntawd Nkauj Ntsum thiaj qhia Tub Tswb hais tias, xyov tes yog ua cas ho muaj ib tug qaib siav siav nyob ntawm lub tog ntawd, es nkawd tus me tub twb muab noj noj ib qho lawm, es nws mam li tawm tuaj pom, es nws twb muab nqa mus pov tseg lawm no. Tom qab ntawd kuj ua rau Tub Tswb nyuaj siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias tshwm sim ib qho tag los ib qho thiab. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Tswb thiaj li rov qab piav qhia rau nws txiv hais tias, hnub ntawd lawv nyob kuj rov qab tshwm sim ib qho zoo li ntawd dua thiab. Txiv, ua cas tag kis no es peb nyob nyob nraum zoov nraud es kuv muaj ntsis nkees ces kuv tseem los da hauv tsev no lawm ho, tshuav tub thiab nyab nkawd nyob nraum zoov es Hais tias nyob nyob tav su es nyab tseem los ua su hauv tsev no ib pliag no cas tawm mus txog no cas pom tib tug qaib twb vom siav siav nyob hauv lub tais ces tub ci rau siab ntso noj xwb no ces nyab pom dheev ces nyab cia li muab nqa mus pov tseg lawm ne. Xyov kuv mam li tawm mus txog ces nyab qhia li ntawd thiab xwb es xyov ua cas li lauj txiv. Twb hais rau nyab neb lawm ne hais tias kom nyob ces nyob twj ywm xwb kom txhob nroo nroo no ne, tsis yog hais tias nyab phwj seev txog teb. Xyov thiab tiag, tab sis mas thaum kuv yuav los pw mas kuv kuj hais me ntsis rau lawm hais tias kom nyob ces zov me nyuam twj ywm xwb, txhob seev txhob nroo nroo es yog hais tias ho nqhis nqaij los ib chim tsaus ntuj no neb los es peb mam muab ib tug qaib coj los tua noj no. Kuv twb hais kom nws txhob seev seev, txhob nroo, kuv cia li los pw lawm. Yawg tub, ntshe has tsis yog kiag qhov koj hais ko lawm xwb os. Tos li es cia li pom niag qaib ntawd no. Twb yog kiag qhov koj hais ko ntag lauj. Peb tseem hais li ko ne, tos li es ho pom li ntawd na. Muaj pob ntoo li no mas nroo tsis tau hais tsis tau ib los kiag li ho. Kuv xav hais tias tsis yog nyab nroo, yog kuv hais li ntawd xwb ces tej zaum nyaj yuav tsis ua cas no, ces kuv thiaj li hais ib nyuag lo ntawd rau nyab nkawd. Tub, cov niag tsov tom pob ntoo lwj pob ntoo nkhaus ntawd mas tsis pub yus ntaus ib qho nrov kiag li ho. Npaum ntawd mas twb tseem tsis zoo ho. Tiam sis tsis ua cas mas, cia tag kis kuv mam li rov qab mus nrog hlob Nchaiv Tsu sab laj seb yuav ua li cas rau. Lig thiab ces kav tsij mus pw mas tub, tej zaum nyaj yuav tsis ntshai thiab. Thaum ntawd tub Tswb kuj pw li ib pliag zoj, ces nws thiaj li txawm tsaug zog lawm. Me vauv, cas koj txiv neb es yuav txawj phem tag npaum li ko li? Kuv tsuas yog nqa nqaij los rau kuv tus xeeb ntxwv thiab kuv tus me ntxhais noj xwb na. Neb es twb tsis muaj peev xwm mus nrhiav ib qho nqaij los rau lawv noj li ne. Es kuv nqa los rau nkawd noj xwb es yuav khib neb tag npaum li ko li. Zoo li nej mas kuv yeej tsis tso tseg yooj yim kiag li ntag na. Niam, koj twb tuag koj lawm ces koj kav tsij mus koj los mas. Txhob los looj looj koov peb os, txhob los ua li no. Yog koj yuav tshaib tshaib nqhis nqhis los, los es ntsum wb mam li ua rau koj noj xwb, txhob los thab thab peb li no lawm os. Yeej tsis tau li ntag. Koj niam, koj niam, sawv soj. Dab tsi na koj txiv, ntuj teb tag hmo no lawm es koj tseem hais dab tsi na? Ub, cas npau suav txawv luaj, pw tsis tsaug zog li as. Ab, koj txiv, npau suav xwb ces kav tsij pw os. Tag kis mam qhia niam thiab txiv os, kav tsij pw os. Nyob rau tag kis ntawd, twb lig lig twb pom pom kev lawm, ces yawg Vam Kuam thiab pog Vam Kuam nkawd txawm tawm tuaj nyob rau nraum zoov li ib pliag zoj xwb, ces tub Tswb txawm tawm lawv qab tuaj thiab hais tias, Niam thiab txiv, xyov li lauj, cas nag hmo tsaus ntuj no es tseem rov qab ua npau suav pom niag pob ntoo ntawd los ua tsiv kawg rau kuv thiab, hais tias nws yeej tsis txaus siab rau peb hlo li no, xyov yuav ua cas li lauj. Thaum tub Tswb piav qhia li ntawd tag, ces tub Tswb thiab yawg Vam Kuam nkawd thiaj li coj mus piav qhia rau hlob Nchaiv Tsu, seb hlob Nchaiv Tsu ho muaj hau kev pab li cas. Thaum ntawd ces yawg Nchaiv Tsu thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ub, Vam Kuam lauj, yog hais tias txhua tsav txhua yam es tshwm sim li neb hais ko mas, ub, yuav nyuaj xwb lauj. Kawg yuav ua li tej laus hais uas kawg yuav tau coj nyab thiab tub nkawd coj mus de zaub lawm pawg nraum Hmoob zos nraud seb ho zoo li cas xwb lauj. Kawg li ntawd xwb tiag, tiam sis wb muaj ib leeg tub xwb es, yog tias ho mus nraud es ho khwm ne, yuav nrog lawv nyob nraud lawm es tshuav wb ne yuav ua li cas thiab hlob? Kawg li tiag, nraud los yeej kwv tij coob coob ib yam thiab ces yog hais tias tub nkawd mus, yog hais tias ho khwm ces kawg neb ob niam txiv laus yuav tau lawv qab xwb lam, yuav ua cas? Cia nkawd mus nyob ntu puav seb zoo li cas ua ntej, yog hais tias khwm ces kawg sau nra lawv qab xwb lam, yuav ua cas? Thaum hlob Nchaiv Tsu hais li ntawd tag, ces tub Tswb nkawd ob txiv tub los kuj pom zoo li ntawd thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau rov qab los rau tom tsev no lawm. Thaum nkawd los txog tsev, ces tub Tswb thiaj li los hais rau Nkauj Ntsum kom Nkauj Ntsum tu lawv cov khaub ncaws li ib leeg ib ob ce khaub ncaws, es lawv yuav mus pw tom teb li ib ob hnub lawv mam li rov qab los no. Qhov tseeb tiag, ntawm peb Hmoob es muaj tej qho xwm txheej zoo li no, es peb Hmoob thiaj hais tias coj mus de zaub no ces yog coj mus nrog lwm tus nyob, los yog hais tias mus nyob rau lwm lub zos. Tab sis tsuas siv lo lus no los hais kom tej niag pob ntoo los yog hais tias tej niag dab thiaj li tsis paub yus tej ntsiab lus xwb. Thaum tub Tswb nkawd npaj tau khoom me ntsis me ntsis tag, ces yawg Vam Kuam thiaj li nrog nkawd taug kev tuaj mus rau pawg nraum Hmoob zos lawm. Tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, zaj dab neeg Tsev Neeg Tsis Huv ntu ob xaus li no xwb. Caw sawv daws npaj siab saib txuas ntxiv mus rau ntu peb yuav tawm sai sai tom ntej no. Ua tsaug ntau.